e banna motho o nkatela moya enwa ke botenya bona ba hae ha ke bua le ena seleng mona hai tlola ke tla etsa ba o hle ke mo tshelle moya o mongata ka sheko ana ke se lo bua le kgagele ya ka hape moratuwa banna ke tshele le moya wa hae wa bona ga ile no o thengile kwetena ke bona ka le kwete o sa inkene menong go nako e ka motho a o kolota ke batla mo founela ka moya o ditshila ntse ba gona ke mang ibile kutlwa se ke sena butla ke founela mosadi he wena monna o kae mosadi yo monga fono e o kae o ntwa ka bela sele e senya hao ha ke a sedula phone ya wena mona wena monna ehlile ke a tseba gore ke founetse Vodacom ke ehlile ke a tseba mosadi ke mo founetse le yena o la thoma o bane gore ke Vodacom ke la ba ka founela mosadi e mong hape o la tshwara ke founetse connect jalo wa ka bela di phone tsa basadi o tseba na di le basadi ba wena he wena monna hela monna e bona fa mosadi yona phone eno ke batla go bua le you phone ya mosebetsing ke se ka bua le ka ntate a ke be a ntate a ke lwane re ke be golong go tlofatse ntate hle nna ke re bale ntse ke nagana gore ke phone ya mosadi eno nong ena gobane bale sele ena ka ntate ha ke dula ke tshetse moya o fela ka pelenyana maobane a matshwana ke tshetse mele ya wa Trimaloti mpa o fedile ntse ke bua le motho a le mong ke swego a bobedi obane ke ila ka tshela wa pele ka wane Maloti two Maloti Trimaloti fela o fedile ke so fitlhelo wa bobedi ntate bothata bo bong ba ka ntate ke ba hore selemong sena sa ho feta lilala ka tshepisa hore ka nnete lona Vodacom le Iconnect le mon sena se setjha marangrang a lona e tla ba ntlafetseng mme le disinkonale re tla bona e le tse matla haholo mme re a sokola motseng mona ntate sinkonale ya gaoa le marangrang ntate di internet re ne re ipiletsa re le setjhaba ntate he hore monyane re se re wele kgoding ya bobedi mpere fela le be le ntlafaditse le hakalang ka marangrang ka di leshome tsa kgwedi ena ya bobedi la gaola le disinkonale le marangrang kaofela di internet la di khutlisa ka la 20 kgweding yona enonong di se di batla di matlafetse di sa re dubitse na ntate sello ntate o sobekile basidini a ke re bale ka di leshome le metso e mmedi kgweding yona ya bobedi re ya kopanong ile ya bontate jale o tla sokola ntate ha o ka mono he o sena basidini ya hao ntate wa khutla o koutse ntate mono ha o sena basidini ya hao o a etsa jwang bane nna ehlile nne se ke re ntate sello he ngwaneso tle ke mpe ke panelo wena he ke a leboa ntate hle